16 арӧсысь ичӧтджыкӧсь. Татшӧм арлыд ордйысьӧмӧ пырӧдчысьяслӧн. Но талун вермасян ковёр вылын ставыс лоас кыдзи верстьӧяслӧн. Регыд Рытыв-Войвыв кытш да странаса первенство. И талун эм позянлун донъявны спортсменъяслысь вынсӧ. Ӧд турнирлӧн географияыс пыр паськалӧ. Эти уже соревнования стали традиционными. Тайӧ ордйысьӧмъясыс лоисны нин бур традицияӧн. Таво локтісны 16 регионысь 150 спортсмен. Медводдзаысь воисны Дагестан да Самарскӧй областьысь зонъяс. Чайта да, финалъяс лоасны зэв пӧсьӧсь. Дагестан вайис зэв вына спортсменъясӧс. Зарни вӧсна кутасны тышкасьны нӧшта Москва, Татарстан да Коми. Миян командаын 60 спортсмен. Та вӧсна зонъяслӧн эм позянлун кыпӧдчыны пьедестал вылӧ. Позяс шедӧдны медаль да спортса ним, а нӧшта восьтыны ыджыд спортӧ туй. Здесь юноши до 16 лет, и каждый год сюда приезжают вот звёздочки. Та зонъясыслы эз на тыр 16 арӧсыс. Быд во татчӧ локтӧны кодзувъяс, кодъяс сэсся дзирдалӧны кык-куим во мысти гырысь турниръясын. Нимкодь, мый буретш тані найӧ восьтӧны ыджыд спортӧ ордым. После этой схватки приготовиться весовая категория 85 килограмм. Пойдёт, говорю! Асьсӧ кутны киын оз вермыны ни спортсмен, ни тренеръяс. Ӧд пӧсь тыш дырйи сетчыны некод оз кӧсйы. Коді лоас вермысьӧн, гӧгӧрвонысӧ сьӧкыд, ставнас сетсьӧ 4 минут. Та дырйи спортсменъяс зільӧны чӧжны унджык балл. Но мукӧддырйиыс вермасьӧмыс помасьӧ сӧмын некымын здукӧн. Со тані спортсменӧс водтӧдісны мыш вылас, а сідзкӧ сійӧ ворссис. Кыдзи висьталӧны тренеръяс, бӧръя воясӧ пыр унджык ныв да зон кӧсйӧны видлыны асьнысӧ вермасьӧмын. Та спорт сикасӧ ёна сӧвмӧдӧ и Выльгортса ошпи спорт шӧрин, мый ас тшӧт весьтӧ кыпӧдіс Юрий Широков. Всегда была борьба в Коми. Тані Комиын век пыдди пуктылісны вермасьӧм. Тіян республика нималӧ вына спортсменъясӧн. А Юрий Широков вӧчӧ зэв колана удж. Сійӧ кыпӧдіс татшӧм бур зал. Ме думысь, кык-куим во мысти татысь петасны спортсменъяс, кодъяс шедӧдасны страна тшупӧдын гырысь вермӧмъяс. Коді лоас медбурӧн, лоас тӧдса аски нин. Субӧтаӧ котыртасны финальнӧй тышъяс.